Apalagi ya yang harus kurusain di rumah ini ya? Bingung juga aku. Semua tuh kurusain soalnya. Nggak bisa aku kalau sehari aja nggak buat babu emosi. Harus marah dia pokoknya. Tapi bingung pula aku. Apa yang mau aku buat? Tunggu bentar, mikir dulu aku sebentar. Kira-kira apa yang mau kurusain ya? TV ini kamu kurusain apa Magicman belakangku itu ya? Bingung juga aku. Tapi ada pula babu kami seupai di situ. Pasti dia lagi ngawasin aku tuh. Tunggu ya, aku tengok M lagi ya. Hancur rumah kau aku buat.